Bienvenidos. Los con duda. So jo, dit, ekj kaun jo wada gonen. Ekj hab lang nich mea opp dit bekaunt jemoakt, daut es fa YouTube. Un jo, daut sea, wan doa soone sent, waut interessieet, de Bibel to lieren. Ekj sie sea wellich, dise gaunze Programm, dise Äwasatunk, de aundre to schekjen. Ekj weet, doa es een Peter Friesen, dee waut daut haft äwasat haft. Dee deit dise Projekt, dise Lia nu en Campeche. Un ekj wudd, mie wudd et sea scheen, wan wie mea un mea dit Programm wullen, toom dit lieren. Un besonda, woo ekj kaun aula bäta Dietsch sajen. Un soo, wan irjentwäa waut fein goot Dietsch kaun, toom dit väabrinjen, de mea sent dan, de bäta. Daut es Gott sien Wuat, daut es nich mient, daut es Gott siene Jeschicht, un wie wellen sajen, daut mea Menschen daut sellen hieren. Soo, wan jie dit opp YouTube watchen doonen un irjentwäa weeten, selfst daut dan lieren, ooda irjentwäa kjanen, waut daut lieren well, dan schekjt mie wellich een Mensaje opp YouTube, dan woa ekj junt dit metdeelen, dan kjenn jie dit uk wieda lieren. Na jo, vondoag go wie wieda en Gott siene Jeschicht, biblische Lieren em Rinj, Kapitel 24. Vondoag, aus wie bie Tour, dit es de Kjriezijunk. Hia woat Jesus jekjriezicht. De Vepitschunk, von räden, daut Dooduadeil, de Boajch Golgota, daut Kjriez un daut es vollbrocht. Soo, vondoag es daut de gaunze Hauptpunkt von waut Jesus kjeem, daut es vondoag en onse Jeschicht, en Gott siene Jeschicht fa ons. Na jo, wie läsen Matäus, Kapitel 27, Varsch 24. Aus Pilatus oba sach, daut hee nuscht utrechten kunn, oba daut et väl mea een Jetievel jeef. Soo, ekj well nu een bät trigjräden von wua wie wieren. Soo, dee hauden nu Jesus no de Huagepriesta jebrocht, doa jerecht, un dee wullen, dan hauden dee uk Jesus no Pilatus jebrocht. Un dee wullen sajen, han, daut Pilatus am sull dootmoaken, sull am kjriezijen. Hee wull proowen Pilatus mea wäajen daut äwareen to moaken, ooda daut uttoschaufen, daut hee am nich wudd kjriezijen. Hee proowd to beräden, hee proowd mea wäajen to sajen, ekj finj nuscht oajch met am, hee haft nuscht jedonen, ekj kaun nich vestonen, wuarom dan han ekj dän sull kjriezijen. Un nu wada, dee proowd daut aula uttoräden, äwareen to moaken, daut hee äare Senn endren deed. Un nu woa wie hia wieda läsen. Soo neem hee Wota un wosch sikj de Henj ver daut Volkj un säd: Ekj sie onschuldich en disen Jerajchten sien Bloot, seet doano. Soo, Pilatus, dee wada, dee brinjt Jesus ver an un dee sajcht: Ekj finj nuscht oajch met am. Un ver an neem hee Wota un wosch sikj siene Henj un säd: Ekj wosch miene Henj von disen Onschuldjen sien Bloot. Soo, Pilatus kunn daut bloos kloa seenen, daut disa wia onschuldich. Dee haud nich de Doot vedeent, dee haud nuscht jedonen, daut am sull jekjriezicht woaren, un kunn nich vestonen, wuarom dee wudden soo sea jäajen sennen, daut hee sull jekjriezicht woaren. Oba hee wosch sikj siene Henj, daut hee wudd onschuldich sennen, daut hee wudd nich, Jesus sien Bloot sull nich aun dän siene Henj sennen. Varsch 24. Un daut gaunze Volkj auntwuad un säd: Sien Bloot saul äwa ons un äwa onse Kjinja komen. Sea jreslich wia. Jesus sien Bloot, dän sien Bloot saul äwa ons un äwa onse Kjinja sennen. Waut daut meent, wan hee sajcht äwa ons un äwa onse Kjinja, I mean, wie sent sea dankboa, daut wie Jesus sien Bloot äwa ons haben, von ons reinwauschen. Oba daut es nich waut dee doamet meent. Dee meent, lot et äwa ons sennen en soon Wajch, wua wie sent, wie woaren schuldich sennen fa dän sien Doot. Lot de Schult von dän sien Doot opp ons un opp onse Kjinja sennen. Un soo, daut es waut sea jreslich, dis Pilatus, de Kjennich, dee kunn daut seenen, dis Maun es onschuldich, un hee wosch sikj siene Henj, ekj wosch miene Henj rein von dit, ekj hab nuscht doamet to doonen, ekj hab aules jedonen, waut ekj kunn, dän loos to loten, un nu es daut, nu lot et opp junt sennen. Johanes 19, Varsch 1. Dan neem Pilatus Jesus un leet am vepitschen. Soo hia doch, Pilatus haft jesajcht, dee es onschuldich, hee kunn nuscht Orrajcht finjen, nä, hee haft nuscht Orrajcht jedonen, hee haft dän Doot nich vedeent. Oba doch, hee nemt dän un deit am vepitschen. Oba daut es hia sajcht hee, wie woaren daut boolt seenen. Ekj jeef dän Jesaja 50 Varsch 6, soo daut es soo sea interessaunt. Woo väl von daut Niee Tastament aul soo kloa jeschräwen em Oolen Tastament. Un daut wia nich, woo saul ekj daut sajen? Daut wia nich, daut de Menschen dan musten soo sea jeistlich en daut Wuat nenkjikjen, waut, jo, daut sajcht hia soo, oba waut meent daut jeistlich? Jo, I mean, dee wudden daut Oole Tastament hauden kunt studieren un studieren un studieren. Un dee wudden kjeenmol haben jewist, krakjt woo daut aula wudd passieren. Oba doch, daut passieet aula krakjt soo aus daut sajcht. Daut en daut Wuat Gottes es nich aula en deeselwje Städ jeschräwen. Un wan Gott irjentwaut profezeien deit, hee deit daut uk nich profezeien, toom daut wie sellen krakjt weeten, waut woat komen un waut woat loten. Oba jo, waut woat loten, veleicht jo. Oba nich daut wie kjennen daut aula trajchtstalen, daut dit woat aula passieren un dit woat woaren. Wan Gott irjentwaut profezeien deit en sien Wuat, irjentwaut vesproaken deit, daut dit woat woaren, daut es soo daut wie, wan et ieescht passieren deit, daut wie kjennen weeten, hey, krakjt dit hia, aus hia jeschräwen woat, woat woaren. Daut es dan daut wie daut gaunz jegrundicht sent en de Woarheit un daut kaun sennen, daut dit es waut daut Oole Tastament sajcht. Un soo, wan Jesus kjeem un dee aul daut deed erfellen, waut em Oolen Tastament jeschräwen wia, daut sull de Menschen erinnern, hey, wia nich jeschräwen, daut soo un soo sull woaren, un nu haft daut bloos krakjt soo passieet. Un soo, besonda en Jesus sien Kjriezunk, doa sent soo väl Dinja, waut de Schreft erfellen deed. Soo hia en Jesaja, Kapitel 50, Varsch 6, dit es äwa 1000 Joa ea Christus, äwa 1000 Joa ea hee jebuaren wia. Ekj jäw mien Rikj han toom vepitschen. Soo dit es Gott sien Wuat, aul 1000 Joa, doarom, ea Jesus sien Kjriez wia, ea dee jepitscht wia, dan wia aul en de Bibel jeschräwen, ekj jäw mien Rikj han toom vepitschen. Un miene Backen no dee, dee mie de Hoa utrieten. Soo dee reeten am dän sien Boat un de Hoa ut, soo dee säd, ekj jäw mien Rikj toom vepitschen, un ekj jäw miene Backen to dee, dee mie woaren de Hoa utrieten. Ekj vestuak mien Jesecht nich von Vespotten un von Bespien. Soo, dee deeden am spotten, dee deeden am bespien, em Jesecht kjrieen, aul soone Dinja, un dit wia aul jeschräwen em Oolen Tastament. Dit es, soone Dinja es dit, dit es waut ons een Grunt jeft, toom weeten daut daut Wuat Gottes es Woarheit. Wiels aul väl ea daut passieet, dan sajcht Gott aul, daut woat passieren. Jesaja 52, Varsch 14. Un soo väle wieren erstaunt äwa die, soo dee vefieeden sikj äwa dän, ooda dee wieren erstaunt äwa die. Sien Aunjesecht wia soo veschroaken, mea aus een Maun, un siene Form mea aus de Sän von Maun. Soo wada, em Oolen Tastament, en dän Jesaja-Breef, wia aul jeschräwen, woo Jesus wudd loten, wan hee dän ieescht bedurcht haud un vepitscht haud. Matäus 27, Varsch 27. Dan neemen dän Launtrejieera siene Soldoten, dän Launtrejieera siene Soldoten Jesus em Rechthus nenn un saumelden de gaunze Schoa rom am. Un see trocken am ut un läden am eenen Schoadlachmauntel opp, soo, läden am een bät irjentwaut äwaspreeden, met de dolle Soldoten, es een Kjennich. Un see flochten eene Stäakjelkroon un saden am dee oppem Kopp un jeewen am een Schelpproa en siene rajchte Haunt. Nä, soo dee deeden eene Stäakjelkroon moaken, toopflochten un soo, dän oppem Kopp nopp saten un daut Stakj am oppem Kopp un de Blad doa. Dan jeewen see am noch een Schelpproa. Ekj weet nich, daut wia dan nich goot fa mie opp Dietsch, oba opp Enjlisch es daut een reed. Un daut es soon Krut, waut doa een Roa es. Daut es sea weakjet, daut es nich waut Stoakjet, daut es, woo, ekj weet nich, woo ekj daut explain opp Dietsch, krakjt waut daut es. Oba daut deed hee en de rajchte Haunt nämen. Soo een Kjennich, dee haft meist emma un scepter, wudd ekj sajen, en Enjelsch, irjentwaut en de rajchte Haunt. Un daut es daut toom Bewies, daut ekj sie Kjennich. Ekj doo rejieren. Waut ekj saj, ekj sie de Wieet. Soo lang aus hee daut haft, dan es hee de Wieet. Hee haft eene Kroon toom wiesen, daut hee Kjennich es. Hee es meist met soon root blauet Oajakoppen, daut es de Kjleeda von een Kjennich, de Kjleeda von Royalty opp Enjelsch es daut Wuat. Un dan noch de Scepter, daut haben wie aules. Soo, dee deeden daut aula bloos fa Spott, muak dee aules fa Jesus, waut am wudd fälen, wan hee een Kjennich wia. Un buagen äare Kjneeen ver am un spotten am un säden: "Sie jejreesst, de Juden äa Kjennich." Soo, daut wia aula bloos fa Spott. Wie jesajcht, dise Varsch läsen, un ekj docht fuaz, aus dee de Kroon oppsaten deeden, dan docht ekj: "Wow, dit es, waut denkjt hee aun, wan hee Jesus denkjt, aun Jesus denkjt, dan aun de Kjennich, un woo hee woat sennen?" De Wuat Gottes, dee sajcht en Openboarunk Kapitel 19, daut hee haud opp sienen Kopp mearere Kroonen. Daut sajcht nich woo väl, oba daut sajcht, hee haud mearere Kroonen. Dit es daut oppnämste Bilt von Jesus. Hia, dee deeden daut oppstalen von Spott. Oba werkjlich, Jesus woat, dee woaren am aula een Dach seenen met mearere Kroonen. Un aus ekj daut läsen deed, daut hee jeef am een Schaupoa en siene rajchte Haunt. De Wuat Gottes, dee sajcht, daut Jesus woat rejieren met een iesane Staunt. Met een iesane Staunt. Un soo, dee woat een Dach opp ons Hoat rejieren. Dee woat rejieren un de gaunze Welt woat am jehuarsom sennen. Oba hia soo, aus dee nu gaunz hee jeft fa onse Sind. Daut es gaunz aundasch. Un soo, un aus ekj daut läsen deed, daut dee sikj doa kjneeen deeden, un wada bloos een Spott, deeden see sikj doa kjneeen ver am, un see, sie jejreesst, de Juden äa Kjennich. Een Dach woat hee nich bloos de Juden äa Kjennich sennen. De Wuat Gottes, dee sajcht, jieda Kjnee woat sikj bieejen. Un jieda Tung woat vespräakjen, daut hee Kjennich es. Soo, aus ekj dise Varsch läsen, ekj docht bloos aun, woo väl profezeit es, woo daut noch saul lopen, wan Jesus opp ons woat rejieren. Un soo, dit wia een Spott. Un een Dach woat de gaunze Welt äwa dit denkjen, wan dee dän werkjlich seenen, soo aus daut hia. Un spieejen am aun un neemen daut Scheltwoa un schluagen am doamet opp sienen Kopp. Un soo, daut deed am bloos sea, sea schlajcht behaundlen. Johanes Kapitel 19, Varsch 4. Dan jinkj Pilatus wada rut un säd to an: "Kjikj, ekj leid am rut no junt." Soo aus ekj ieescht säd, ekj well noch een bät mea räden von dit, wuarom deed Pilatus dit, wan hee sach, daut hee wia onschuldich. De Juden wullen sea jieren haben, daut Pilatus am sull kjriezjen. Un hia, ekj jleew, daut gaunz kloa, soo aus Pilatus sikj soo wiet haft oppjestalt, soo sea jieren aus hee am wull loosloten. Ekj jleew, eene Uasoak wuarom hee dit deed, un soo sea vepitschen, un soo sea vedoagen, es daut dee hoopt, werkjlich, daut wan dee dän nich wudden seenen, daut dee wudden sajen: "Oh jo, dee haft waut schlajcht jedonen." Oba daut haud nich jeholpen. Soo, see kjikjt, ekj leid am rut no junt, om daut jie weeten, daut ekj kjeene Schult aun am finj. Soo wada, ekj leid am rut no junt, kjikj no disen Mensch. Kjikj, waut fa Veschlach hee es. Kjikj, waut hee aul deit. Oba ekj leid am wada rut no junt, oba daut jie weeten, daut ekj hab kjeene Schult jefungen aun am. Aulsoo jinkj Jesus rut un druach eene Stekjakroon un dän bleiwrooden Äwarock. Un hee sajcht to an: "Kjikj, waut fa een Mensch." Soo wada, wiels hia haben wie de Menschen seenen, woo dee aul veschlonen es. Aus nu de Huagepriesta un de Deena am sagen, schrieen see un säden: "Kjriezich am, kjriezich am." Pilatus sajcht to an: "Nem jie am han un kjriezich am, wiels ekj finj kjeene Schult aun am." Soo sea jieren proowd hee loos to komen von de Doot. De Juden auntwuaden am: "Wie haben een Jesaz, un no ons Jesaz saul hee stoawen, wiels hee sikj selfst to Gott sienen Sän jemoakt haft." No ons Jesaz, no Gott, dee räden von Gott sien Jesaz, un soo aus ekj lat säd, wan dee werkjlich haud, woo saj ekj daut nu noch mol? Wan dee werkjlich haud Gott jelastat, dan em Gott sien Jesaz no sull hee jesteenicht woaren. Oba wie weeten, dee haud nich. Oba dee bruckten daut Jesaz hia emma wada, toom proowen äa Wajch to kjrieen. Aus Pilatus dit Wuat hieed, fercht hee sikj noch mea. Soo werkjlich Pilatus, dee kunn daut seenen, dit es, doa es irjentwaut Besondasch von dis Mensch. Dit es irjentwaut aundasch. Ekj kaun et nich bejriepen, wuarom dise Menschen soo sea aun haben, daut hee sull jekjriezicht, hee sull doot jemoakt. Un ekj finj kjeene Schult aun am. Dee selfst kjennen mie nich mol een goodet Jesach, un nu sajen dee noch, dit es Gott sien Sän. Soo, dee werkjlich eene Forcht en am nenn. Un jinkj wada en daut Rechthus nenn un säd to Jesus: "Wua best du häa?" Oba Jesus jeef am kjeene Auntwuat. Soo, wada, dis Pilatus, dee jakat een Wajch, dän loos to moaken, dee brinjt Jesus wada nenn un froacht am: "Wua best du?" Dan säd Pilatus to am: "Rätst du nich met mie? Weetst du nich, daut ekj de Macht hab, die frie to loten un de Macht hab, die to kjriezjen?" Soo, hee proowt sea Jesus to beräden, un hee wull sellen eenfach sajen, daut hee wull die selfst proowen to bewoaren un sajen, waut hee aul, ekj well die frie moaken. Jesus säd: "Du wurscht kjeene Macht äwa mie haben, wan die dee nich von bowen jejäft wia." Soo, dit es aula Poat von Gott sien Plon. Gott haft doatoo dis Kjennich hia jestalt, daut dit soo aules es dit passieren. Un daut soo sea veschieden hia met dis Kjennich, met Pilatus, es daut met Judas hia. Oba doch, Gott brukt disen Mensch. Doawäajen haft dee, dee mie dee äwajejäft haft, de jratre Sind. Soo, aul dee Juden, aul dee, waut mie äwajejäft haben, Judas un dan aul dee aundre Juden, waut dän nenbrinjen un dän werkjlich sajen, kjriezich am, dee haben de jratre Sind aus Pilatus. Daut wia de Reedmoakjsdach fa dän Passafast, om de 6. Stund, un hee säd de Juden: "Kjikj," sorry, hee säd to de Juden: "Kjikj, jun Kjennich." Noch emma proowt hee am frie to moaken. See oba schrieen: "Wajch, wajch met am, kjriezich am." Pilatus säd to an: "Jun Kjennich saul ekj kjriezjen?" Weet jie nich, waut dee sajen? "Jun Kjennich saul ekj kjriezjen?" De Huagepriesta auntwuaden: "Wie haben kjeen Kjennich aus bloos dän Kjeisa." Soo Caesar, Kjeisa, daut wia de Kjennich von daut Launt, daut wia de reemische Kjennich. Dit es een Weltmensch, dit es een von de Heiden. Dit wia nich de Juden. De Juden, dee sullen een Kjennich haben, un daut wia Gott. Daut Gott von Aunfank wull Gott haben, daut dee sullen een Kjennich haben. Un dan aus de Juden no Gott, no Samuel säden: "Wie wellen een Kjennich haben, soo aus de aundre Lenda." Waut sajcht Gott to Samuel? Samuel, dee säd trurich äwa, dan sajcht Gott, dee saul sikj nich oajren äwa dee. Dan haben nich die aufjeschowen, dan haben mie aufjeschowen. Wan ekj wull dee Kjennich sennen, oba dee wellen een aundren Kjennich. Soo, ieescht wull Gott gaunz perseenlich de Kjennich sennen. Hee wull nich mol een Jud Kjennich haben, tweschen Gott un de aundre Kjennichs, ooda, sorry, aundre Juden. Gott wull de Kjennich sennen. Dan wia Gott aufjeschowen un see säden: "No, wie wellen een von onse, en onse Medd, Samuel saul een Kjennich woaren, dee woat ons Kjennich sennen." Dit wia weens dan noch een von de eejne Menschen. Wia weens dan noch een Jud, wan de Saul haud de ieeschte Kjennich, un dan David, dee wia een Jud. Dit wia noch emma weens unja daut Judentum. Oba nu, wan et soo sea hia han, daut Pilatus saul dän woaren Kjennich kjriezjen, sajen dee, wie han bloos een Kjennich. Daut es de Kjeisa. Soo nu sajen wie met dän eenen Wuat, daut dis Heiden, dis weltliche Kjennich, daut es ons Kjennich. Dan äwajeef hee am no an, daut hee jekjriezicht wort. See oba neemen Jesus un leiden am wajch. Un hee droag sien Kjriez un jinkj rut no no de soojenande Schädelstäd, opp Hebräisch jenant Golgota. Soo, wada een nieet Wuat fa mie. Ekj weet nich mau krakjt waut Schädel meent, oba opp Enjlisch es daut the place of the skull. Soo ekj kaun mie daut bät dietlich moaken, daut Schädel, daut es entwäda uk bloos de Knoaken vom Kopp ooda veleicht es de gaunze Kjarpa. Oba rajcht äwa jesajcht, jo, daut es de Städ von de Knoaken vom Kopp. Un de Uasoak wuarom daut soo jenant woat, wiels doa hauden aul soo väl Menschen jekjriezicht, soo väl Menschen dootjemoakt, daut dee wieren aulewäajen Knoakes hauden. Daut krakjt soo aus hia soo, wan eena en Oostklompen foat, wua de Menschen aule de Vee haben, daut es hia bloos aula mea Knoakes un doa sent Kjap un aul soo, soo, een bät soo haft dise Städ jeloten, wäajen de Reema haben soo väl Menschen dootjemoakt doa soo. Oba opp Hebräisch woat jenant Golgota. Un aus see rutjinjen, fungen see eenen Maun von Kyrene, dee Simon jenant wort, dän bedwungen see, sien Kjriez to droagen. Un am kjeem eene groote Häad Volkj hinjaraun un Frues, dee bekloagen un bejaumaden am. Dan dreid Jesus sikj om no an un säd: Jie Dochta von Jerusalem, hielt nich äwa mie, oba hielt äwa junt selfst un äwa june Kjinja. Aus ekj dise Varsch läsen deed, dan docht ekj aun jrods waut de Juden aule säden, es, Pilatus säd: Ekj wosch miene Henj rein von sien Bloot. Säd hee: Lot sien Bloot opp ons, uk opp onse Kjinja sennen. Nu hia sajcht Jesus: Hielt nich äwa mie, oba hielt äwa junt selfst un äwa june Kjinja. Soo, waut hee doamet meent, es, doa kjemt waut sea Schlajchtet äwa junt. Wiels kjikj, de Doag woaren komen, en woone see sajen woaren: Jesäajent sent dee Onfruchtboare un dee Lief, dee nich jebuaren haben, un de Brosten, dee nich toom Suen jeewen. Jesäajent sent dee, aundre Wieed jesajcht, jesäajent sent de Frues, waut kjeene Kjinja kjennen haben. Nu, wuarom saj ekj dit? Okay, wada. Bät trigjholen von väl waut wie jelieet haben, derch de gaunze. Jesus proowd de Juden reed to moaken fa daut 1000 Joa Rikj. Jesus proowd de Juden reed to moaken fa daut 1000 Joa Rikj. Un jrods no däm waut Jesus wudd jekjriezicht sennen, sull de Trieebsal-Tiet aul aunfangen. Un de Antichrist sull doa sennen. Oba wäajen de Juden am nich aunneemen aus de Kjennich, doawäajen es dan de Däa op fa ons. Fa aul wie Weltmenschen, wie Heiden, daut wie uk kunnen jerat woaren derch Jesus sien Bloot. Nu es de Jnodentiet, nu es de Kjoakjtiet. Oba nu noch es Jesus dit räden, hee rät von de Trieebsal-Tiet. Woo weet ekj daut? Daut weet ekj en Openboarunk, uk en Matäus, dan rät hee von de Trieebsal-Tiet. Daut rät von woo schlajcht daut woat sennen fa soone waut de Kjinja haben en dee Doag, en dee 7 Joa. Un fa dee waut doa, fa dee Frues sent, waut de Kjinja besorjen. Na, wuarom? Na, bloos wäajen daut woat soo nich väl sennen. Nu, wada, mieeschte von de Profezeien, waut Jesus jeprofezeit haft en siene Doag, dee sent mearemol erfelt. Dee haben emma eene besondre Erfellunk, wua daut gaunz erfelt woat. Oba dan mearere aundre Tieden, wua daut poat wies bät erfelt woat. Soo dit, ekj jleew sea, hee rät besonda von de Trieebsal-Tiet. Von de Tiet, wua de Antichrist dan woat komen un dee woat aule Juden dootmoaken, woat doa nich sien Nomen moaken, nich bloos Juden, oba aule Welt. Oba dan nu, wan de Antichrist woat komen un sikj selfst en dän Tempel nämen un sikj selfst aunstalen un sajen: "Ekj sie Gott", dan sellen dee no de Boajen gonen. Aul de Juden. Wan dee aum Dak wieren, dee sullen nich noch raufkrupen un dan gonen un waut holen, dee sullen rannen en de Boaj. Wuarom? Wäajen de Antichrist un de Soldoten, dee woaren hinjaraun sennen. Nich bloos hee, oba eene groote Äwaschwemmunk, wua woat äwa Jerusalem komen en de Triebstiet. Dee sullen aula en de Boaj nopp rannen, wua dee wudden bewoat sennen. Un soo dan sajcht Jesus, wee hee, waut en dee Doag Kjinja haben. Un waut en dee Doag Kjinja besorjen. Wan doa woat soo väl Schwangere sennen rom en dee Doag. Ekj sie sea dankboa, daut Gott een Rannunk haft jeplont fa ons, fa de Kjoakj, fa aule, waut nie jebuaren sent, daut wie woaren hia wajch sennen, ea daut, oba doa kjemt eene sea, sea schlajchte Tiet. Un Jesus rät de jratste Poat von dee Tiet, von de Triebstiet, oba dan rät hee uk noch von daut, waut woat passieren 70 Joa no däm, waut Jesus jekjriezicht wort, dan de gaunze Jerusalem, dee wort omjebrocht met de Reema. Un daut wia waut sea, sea schrakjlich, sea jreslich, waut doa aules passieed. Oba uk wada, wie jesajcht, wuarom ekj jleew, daut von de Triebstiet es Varsch 30, daut es bloos krakjt soo aus daut rät en Openboarunk. Dan woaren see aunfangen to de Boajen to sajen: "Felt, felt äwa ons." Soo, dee woaren werkjlich proowen äa Läwen to nämen. Doa es eene Tiet fa 5 Moonat en de Triebstiet, wua Menschen woaren de Doot sieekjen un dee woaren nich finjen. Dee woaren proowen äa ieejnet Läwen to nämen. Dee woaren proowen, soo aus ekj säd, de Doot to finjen. Un dee woaren nich kjennen stoawen, nich opp een Wajch. Dee woaren Tieren sennen, waut dee woaren kjläajen, waut dee woaren spekjen, waut dee woaren veleicht een aundren Dach räden von aul dise Tieren. Ooda waut aule Sorten, de Sonn, dee woat säwen mol heeta sennen aus dee nu es. Daut woat eene sea, sea jresliche Tiet sennen. Un de Menschen, dee woaren, doa woat et soo schlajcht gonen, daut dee wellen äa Läwen nämen, oba dee kjennen nich. Dee kjennen de Doot nich finjen. Dan woaren see aunfangen to de Boajen to sajen: "Felt äwa ons un äwa de Hieejel bedakjt ons." Soo de Hieejel, daut wia dan hia goot fa mie, ooda de hills, de kjliene Boaj, bedakjt ons. Un soo daut jie kjennen eene sea schlajchte Tiet. Doawäajen säd Jesus, hielt nich äwa mie, hielt äwa junt, äwa june Kjinja. Doa worden oba uk twee aundre Vebräakja hinjajelajcht. Daut see met am toop omjebrocht worden. Soo daut wia twee Stekj, waut uk worden hinjajelajcht, daut dee sullen met am toop omjebrocht worden. Un aus see bie de Städ kjeemen, dee Golgota jenant wort, daut meent een Schädelsplauz, jeewen see am Ädikj met Goldsua toopjerieet to drinkjen. Oba aus hee daut jeschmakjt haud, wull hee nich drinkjen. Doa kjriezichden see am un twee aundre met am, un beid sieden eena, Jesus oba enne Medd. En Psalm wada, dit es wada profezeit, en Psalm 22, Varsch 16, sajcht et: "Wiels Hunj sent bie mie omhäa, de Vesaumlunk von de Beese sent runtom mie. Dee haben mie derch de Henj un Feet jespekjt." Soo wada, soo, Hunj sent runtom un de Beese sent runtom mie. Dee haben mie derch de Henj un derch de Feet jespekjt. Dit es en daut Oole Tastament, en Psalm, en een von David siene Leeda, schreef hee dit. Soo, wada, wan hee dan haud jeprooft to denkjen, woo woat et loten? Dee haben mie derch de Henj un derch de Feet jespekjt. Eena wudd nuscht von weeten, waut dee dan jekjriezicht haud, nich? Daut wudd soo väl, woo kunn hee nich toopstalen von de Profezeiunk. Oba wan dee doa stunt, wan dee doa opp dän Kjriez lijen deed un de Näajel neem un dee dän derch de Henj stakjen deed, derch de aundre Haunt un nich derch de Feet, dan sull dit Dach fa Dach komen. Hey, Oole Tastament sajcht, daut Psalm, daut lijkt een Denkj aun. Fa de Juden, daut wia nich bloos Irjentwaut waut en de Psalmen jeschräwen wia. Dit wia een Leet, waut dee sinjen deeden. Dit wieren aules Leeda, waut dee sinjen deeden. Un dan, woo väl, miene Famielje weet selfst, en mien Läwen, ekj hab en mien Läwen soo väl veschiedne Leeda jehieet von aules, daut, wan irjentwaut passieet, dan meist emma kaun ekj noch een bät Stoff von Leet sinjen. Wäajen Leeda, dee bliewen soo sea fein en sien Kopp. Un dan, miene Kjinja, dee sajen meist emma: "Oh, daut es nich een Bibelleet." Un ekj wies daut, daut wia een Bibelleet. Oba wan du denkjst, woo sea Leeda em Kopp bliewen, dan es dit deep. Ekj jleew, fa ons es daut, waut dit Leet en de Kopp bliewen. Dee Spekj, dee haben mie derch de Henj un derch de Feet jespakjt. Daut es soo aus een Jleew, een Stoff von een Leet, waut ekj kaun. Un soo nu seenen wie aul, waut passieet. Pilatus oba schreef eene Äwaschreft un stald dee opp daut Kjriez, un doa wia jeschräwen: "Jesus, de Nazarener, de Juden äa Kjennich." Dan säden de Juden äare Huagepriesta to Pilatus: "Schriew nich, de Juden äa Kjennich, oba daut hee jesajcht haft: Ekj sie de Juden äa Kjennich." Soo, dit wia de Sach hia aun, daut Pilatus nu wudd schriewen: "Jesus von de Nazarener, de Juden äa Kjennich." Dee wullen haben, soo, schrift leewa de säd soo. Ekj meen, daut es nich de Woarheit, schrift leewa de säd soo. Oba Pilatus auntwuat: "Waut ekj jeschräwen hab, hab ekj jeschräwen." Dit, soone Städ es dit. Dit es wua een Mensch aus Pilatus nich mol selfst weet, waut hee deit. Dit es wua Gott bloos Gott äwahaunt nemt un derch dän Mensch räden deit. Un ekj jleew selfst, daut dee lota Pilatus jewundat, na, wuarom wia soo brow met daut? See säden, daut Jesus säd, hee wia de Kjennich, hee wia Gott sien Sän. Hee fruach, hee wia selfst, es daut wia, un dee stunden too, daut hee de Kjennich wia, oba nich von dise Welt. Soo, waut werkjlich Pilatus haud Angst, oba doa docht ekj, wist nich, waut hia werkjlich passieet. Wan hee daut werkjlich jewist, dan wudd hee daut nich jedonen haben. Oba doch, hia soo, kjemt wia gaunz kloa, wie dee Welt haben daut soo jeschräwen: "Jesus, de Juden äa Kjennich." Un dan haben dee jäajen ons met dit, hee sajcht: "Waut ekj jeschräwen hab, hab ekj jeschräwen." Un see kjriezten dän met am twee Reiba, eena en siene rajchte un eena en siene linkje. Soo wia dit, soo väl wia profezeit von dit, daut wie daut kjennen nich mea aunkomen. Oba ieescht es Pilatus aun froagen, wuarom rätst du nich? Wuarom, ekj weet nich, waut ekj hab jetroffen. De Wuat Gottes sajcht, daut Jesus wudd soo sennen aus een Schop. Met sien Mul too. Wudd nich schrieen. Un wudd nich strieden. Un soo, daut wia wada, wia daut krakjt soo passieet aus profezeit wia. Un de Schreft woat erfelt, dee doa sajcht: "Un hee es mank de Äwaträda jeräakjent worden." Soo, Jesus wia jekjriezicht, un hee wia jekjriezicht krakjt doa, wua de aundre Äwaträda, wua de aundre, Jesus wia nich. Jesus wia heilich. Jesus wia one Sind. Oba mank de Äwaträda. Un eent sieht, wia eena, waut doa stält, ooda whatever, Martin, wie weeten nich krakjt, waut hee aules jedonen haud. Oba aundre Sied haud, wia noch aundre. Oba de eena, dee doa rajcht too stunt, wie sent hia, wiels wie haben nich vedeent. Dit es onschullich. Soo, hia mank dee, wia dee mank enjetalt. Un daut wia wada, daut wia en daut Oole Tastament jeschräwen. Jesaja 53, Varsch 12: "Hee haft siene Seel utjegoten toom Doot, un hee wia mank de Äwaträda jeräakjent." En daut Oole Tastament jeschräwen. Aus de Soldoten Jesus jekjriezicht hauden, neemen see siene Kjleeda un muaken vea Deelen. Okay, dee neemen siene Kjleeda un muaken vea Deelen. Fa jieda Soldot een Deel. Soo, doa wieren vea Soldoten, dee neemen siene Kjleeda un deeden en twee. Un jieda eena tuk, neem een Poat. Nich daut dee aun Kjleeda fäld, daut wia bloos daut dee wisten, dit wia irjentwaut Besondaret, waut hia passieet. Dit es een besondra Maun, waut dee hia kjriezicht haft, un dee woaren aula een bät von daut Zeich jedeelt. Un uk dän Rock, de Rock oba wia onen eene Noot von bowen derchut jewowen. Soo, daut Äwarock, daut wia nich soon Zeich waut een bät tweirieten en jieda Deel. Daut wia soon waut doa, Frues waut veleicht nich haben, oba wan een bät twee, nich twee, oba Baunt nämen un dan eefach moaken, un daut gaunze es eent. Un dan wan wie tweirieten, daut vefelt aula. Soo wia sien Rock, waut hee äwa haud, wua sien met dän Woam jewaut. Un dee wisten, wan wie dit mol tweirieten, dan es et aula, daut vefelt aula. Dan deeden dee leewa, jo, soo. Dan säden dee unjarenaunda: Well wie dän nich verieten, oba om dän lossen, wäm dän jehieren saul, om daut de Schreft erfelt woat, dee doa sajcht: See haben miene Kjleeda unja sikj jedeelt, un äwa mienen Rock haben see Lossen jeschnäden. Dit deeden dee soo. Wada em Oolen Tastament wia jeschräwen, daut dee wudden miene Kjleeda wudden dee vedeelen, un mien Rock, mien Äwarock, wudden dee velossen. Soo, wan ekj doaraun denkj, woo väl mott doa krakjt passieren, soo daut dit utfelt. Gott jeef soone Details. Gott paust soo sea opp, woo hee daut wudd schriewen. Daut wan et wudd aula passieren, daut de Menschen aula wudden weeten, doa es kjeen Wajch, daut Jesus wudd haben kunt dit moaken, daut dit wudd erfelt woaren. Weetst waut ekj meen? I mean, ieescht daut hee sikj selfst jeef to de Doot, un dan noch daut hee aul wudd haben berät, waut hee saul, daut schauft bloos nich. Un dan, soo väl von dit waut passieet, daut passieet mank de Reema, waut nich von de Schreft kjemt. Soo, oba dit wia aul jeschräwen, dusende soo Joa ea daut passieet wia, un krakjt soo de Details, de kjliene Stekja, daut wia krakjt soo passieet. Psalm 22:18: See deelden sikj miene Kjleeda un schmeeten Lassa äwa mienen Rock. En Psalm 22, Varsch 18. Wia een Leet von David. Jesus oba säd: Voda, vejäft an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Halleluja. Ekj sie soo dankboa, daut wie soon boamhoatja Gott haben. Un dee doa verbie jinjen, lastaden am, schadden äare Kjap un säden: Ha, dee du dän Tempel dolbrakjst un bust dän en dree Doag, rad die selfst un stiew von dän Kjriez rauf. Jrod soo spotten uk de Huagepriesta unjarenaunda met de Schreftjelieede un säden: Aundre haft hee jeholpen, sikj selfst kaun hee nich halpen. De Christus, Israel äa Kjennich, stiew nu vom Kjriez rauf, un om daut wie seenen un jleewen. Soo, nu woa wie noch haben, daut see noch een Wunda wiesen. Oba uk de Soldoten spotten äwa am, kjeemen no am un brochten am Ieedenj. Un säden: Wan du de Juden äa Kjennich best, rad die selfst. Soo foaken haben dee jesajcht: Rad die selfst, rad die selfst, brinj die selfst vom Kjriez rauf. Ekj sie soo dankboa, daut hee daut nich deed. Hee wudd haben kunt. Dee säd aul eemol em Goaden, wan et, ekj weet nich, wan ekj wudd haben mien Voda jefroacht, daut hee wudd mie kjennen, woo väl Wäakj wie latst, äwa 72.000 Enjel schekjen, toom fighten fa mie, daut hee wudd kjennen. Un nu noch, krakjt dee waut am Kjriez sent, krakjt dee waut am spotten un krakjt dee, rad die selfst, rad die selfst, rad die selfst. Haben am veduacht un säden: Rad die selfst. Soone Temptation, soone Vesieekjunk wia hee unja, wua hee emma wada must entscheiden: Nich mien Wellen, lot Gott sien Wellen jedonen woaren. Dise Menschen, waut mie hia soo kjwälen, dise Menschen, waut dit sajen, rad die selfst, dise Menschen, waut mie hia soo spotten, de eensje Wajch an to raden, es daut wan ekj hia bliew, doa, un sitt. Un dan denkj, doa, dan denkj. Oba eena von de Jehungne, Vebräakja, lastad am un säd: Wan du de Christus best, rad die selfst un ons. Soo wia et, na jo. Rad die selfst, rad die selfst. Woo woat hab wie daut hia? Rad die selfst, brinj die doa auf. Rad die selfst un ons. Oba de aundre auntwuad un strooft am un säd: Un du ferchtst die uk nich fa Gott, wäarent du en deeselwje Jerecht best? Un wie kjrieen doch met Rajcht dän Loon, dän onse Woakjen wieet sent. Soo, ekj weet, soo aus ekj latst säd, soo aus ekj säd, ekj weet nich krakjt waut dee jedonen haft, oba dise eena selfst, dee sajcht, wie kjrieen dän Loon, waut onse Woakjen wieet sent. Soo, dee haben waut sea goot jedonen. Un doa mank es ons Jesus jetaut. Wie kjrieen doch met Rajcht dän Loon, dän onse Woakjen wieet sent, oba disa haft nuscht Onjeschekjtet jedonen. Soo, de eena, rad die selfst un hia en ons uk. De aundre, dee steit too, daut wie kjrieen waut wie vedeent haben. Disa es oba onschuldich. Disa haft nuscht jedonen, toom dit kjrieen waut hee hia kjricht. Wie haben dise Strof vedeent, hee oba nich. Un hee säd to Jesus: Herr, denkj aun mie, wan du en dien Rikj kjemst. Un Jesus säd to am: Ekj saj die de Woarheit, vondoag woascht du met mie em Paradies sennen. Halleluja. Woa nich wada, nich soo deep en dit nenn, wua wie sent, es wie, ekj weet nich, woo Kapitel daut wia, dan wie met deepa hia nenn. Oba wada, dee sent nich, dee fuaren nich nom Himmel. Jesus säd, ea hee wudd stoawen, hee säd: Dree Doag un dree Nacht woa ekj en daut Hoat von de Welt sennen. Oba hia sajcht Jesus to dän: Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen. Soo, ea dit, ea Jesus sien Bloot ver dän Voda jegoten haud, dan wia doa noch kjeena, waut doa rein wia, toom em Himmel nenn. Soo Gott haud eene Städ jemoakt en daut Hoat von de Welt, nich de brennende Hal, daut wia aun eene Sied, oba aun de aundre Sied wia eene Städ fa soone, waut Gott wull raden. Oba de eensje Wajch toom an raden, wia daut Bloot Jesus Christus. Un daut Bloot Jesus Christus wia noch nich utjegoten, soo dan doa must eene Städ sennen, wua dee wudden bewoat woaren, bat dän Dach, wua daut Bloot wudd rein sennen, äare Sinden vejäwen. Oba en dee Städ en daut Hoat von de Welt, daut wia jenant Paradies. Un Jesus sajcht to dän eenen: Vondoag woascht du met mie toop em Paradies sennen. Doa stunden oba bie dän Kjriez Jesus siene Mutta un de Sesta von siene Mutta, Maria, Kleopas siene Fru, un Maria Magdalena. Doaropp sajcht hee to dän Jinja: Kjikj, diene Mutta. Un von dee Stund aun neem de Jinja ar no sikj, no de Johanes. Kjikj, diene Mutta. Un dan säd hee noch to Maria: Kjikj, dien Sän. Aus oba de sasde Stund wia, kjeem eene Diestanis äwa daut gaunze Launt bat de näakjste Stund. Bat de näajende Stund, sorry. Näajende Stund. Un om de näajende Stund roopt Jesus met eene lude Stemm un säd: Eloi, Eloi, lama sabachthani? Daut meent, äwajesat: Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten? Soo daut wia opp Hebräisch, waut ekj doa noch säd, noch met Gott räden deed: Mien Gott, mien Gott, wuarom hast du mie veloten? Wada, ekj hab jesajcht, ekj jleew, noch emol soo, ekj jleew, dit wia krakjt daut schwoaste Dinkj fa Jesus. Daut schwoaste Dinkj fa Jesus, schwoaste Dinkj fa dän Sän Gottes, waut hee noch emma Jemeenschoft haft jehaut met Gott. Emma voll Jeist, emma jewist, daut aules waut ekj die saj, daut hast, daut hia steit, es de Werkjnis, dee bäden deed, sajcht de Voda, ekj bäd nich, daut, wan ekj weet, daut du mie nich, ekj saj nich, wan ekj weet, daut du mie nich woascht hieren, ekj weet, du hieescht mie emma. Oba aun äa Saul froag ekj die dit. Soo, Jesus wia emma soo dicht bie en Jemeenschoft met dän Voda, daut hee nich mea brukt räden. Dee wist daut, wuarom ekj en mien Hoat froag, daut wist hee nich. Ekj haud emma de Welt von dän sien Voda, un ekj wist daut wudd, dee wia emma soo dicht bie. Oba nu, eemol, un daut ieeschte Mol en Jesus sien Läwen, es Gott wiet auf. Hee kunn am nich spieren. Hee kunn am nich mea spieren, daut hee am hieren deed. Hee, wuarom hast du mie veloten? Wua best du? Un soo, daut ieeschte Mol en Jesus sien Läwen haft Gott sien Rigjen no am jedreit. Un Gott deed daut wäajen Sind. Wäajen hia Grund wort Jesus de gaunz schlajchtste Sinda, waut et noch ever jejäft haft. Ekj well daut gaunz kloa moaken. Wie weeten daut gaunz rein. Jesus haft kjeenmol jesindicht. Jesus es nich een Sinda. Hee haft kjeenmol jesindicht, hee haft kjeenen Doot vedeent. Oba aule Sind, waut wie jedonen haben, aule Sind von de gaunze Welt, kjeem opp Jesus nopp, soo aus hee daut jedonen haud. De Schult kjeem opp am nopp, un nu stroft Gott Jesus, aus wan hee nich een Sinda wia, oba aus wan, krakjt doa, well een bät denkjen, daut Jesus haft sikj, Gott haft sikj aul soo lang jeoajat äwa de 6000 Joa, wua Menschen jäajen am jesindicht haben. Un soone schlajchte Sind, denkj mol aun de schlajchtste Sind, de schlimmste Sind. De Sind, wua eena nich jlikj aun denkjt, denkj een bät aun. Woo sea Gott sikj haft jeoajat fa soo lang äwa soone Sind, waut en de Welt aunjeit. Soone Welt, soone Sind, waut wie jedonen haben. Un daut es schlajcht. Ekj hop, wie haben nich de schlajchtste Sind jedonen, oba doch, wie sent aule Sinda. Nu, Gott haft aul soo lang dise Sinda wult doot moaken. Wäajen de Doot haud hee vedeent. Nu opp eemol, hia opp eene Städ, opp eenen Boajch, opp Golgotha, Golgotha, doa es de een Sinda, waut doa emma aul fa dusende Joa jäajen Gott jesindicht haft. Hia es de. Soo hia haft Gott nu de Jeläajenheit, dän Sinda doot to moaken. De eensje Sinda. De Sinda, waut aules haft jedonen, es nu hia soo opp dise Städ en Golgotha opp daut Kjriez. Nu haft hee Jeläajenheit, am omtobrinjen. Daut doa kjeene Sinda mea sent. I mean, dit es wan de gaunze Welt wudd aun Jesus jleewen, dan wia dit de latste Sinda, waut wudd oppjeneemen, nich? Nodäm aus Jesus wist, daut aules vollbrocht wia, daut de Schreft erfelt wort, säd hee: "Mie darscht." Doa stunt een Jefäs voll Ädikj. See oba felden een Spucka met Ädikj. Ekj weet nich, woo daut to sajen, soo haft hee uk nich jeschräwen, oba met Ädikj un läden daut aun eenen Isop un hilden am daut aum Mul. Aus nu Jesus dän Ädikj jenomen haud, säd hee: "Daut es vollbrocht." Un hee neig sienen Kopp un äwajeef dän Jeist. Daut es vollbrocht. Daut es foadich. Daut es betolt. Daut es de Oabeit, to waut ekj kjeem, de Sinden von de gaunze Welt to betolen, to vejäwen, daut hab ekj jedonen. De Oabeit es foadich. Un Jesus roopt met eene lude Stemm un säd: "Voda, en diene Henj befäl ekj mienen Jeist." Un aus hee dit jesajcht haud, storf hee. Jesus siene latste Wieed, ea dee oppstunt. I mean, dee wia nich siene latste Wieed opp de Welt, hee stunt opp. Dank Gott. Oba de latste Wieed, ea dee storf, onse Sind. Daut es foadich, daut es vollbrocht. Voda, en diene Henj befäl ekj mienen Jeist. Un soo storf hee. Un kjikj, de Gardien em Tempel vereet en twee Stekja von bowen bat unjen. Nu wia de Wajch nom Himmel op. De Tempel, en de Tempel wia de heilichste Städ, wua de Huagepriesta eemol daut Joa kunn nengonen, un doa ver de Städ must emma een Gardien sennen. Doa saul kjeena nich mea nenkjikjen. Nu rät Gott, hee rät en twee Stekja von bowen bat unjen. Dit es een Bewies, daut deed Gott. Gott rät en twee. Dän Wajch nom Himmel haft Gott jemoakt fa ons, opjemoakt fa ons. Dän Wajch nom Himmel kaun kjeen Mensch von de Welt opmoaken. Dee woat von bowen no unjen. Un de Ieed schaddad un de Steena spolten. Aus de Kommandant daut sach, dee jäajenäwa am stunt, daut hee soo schrieech un storf, säd hee: "Woarhauftich, dis Mensch wia Gott sien Sän." Soo, de Ieed, dee schaddad, de Steena spolten, de Gardien, soo, daut haft nich de Soldot, de Kommandant jeseenen, daut de Gardien em Tempel reet tweedeelt, daut hauden bloos de Priesta, ooda wäa emma em Tempel wia. Oba well, waut see ons doonen, noch waut see nu doonen. Hia soo sent de Priesta, nich Huagepriesta, de Huagepriesta, dee haft aul jeseenen, waut doa bennen es. De aundre Priesta, aula waut doa en dän Tempel stunden, dee haben noch kjeenmol jeseenen, nich mol, waut een Aunsicht es. Un nu opp eemol stunden dee bennen un de Ieed schaddad un dan reet de Gardien twee. Woo väl woaren sikj schwind haben, daut mott wie nich seenen. Un wie sent sea jeangst haben, waut hia nu passieet. Oba de Soldot, waut sajcht, woarhauftich, dit wia Gott sien Sän. Waut haft hee jesajcht? De Ieed schaddad. Dän Moment, wua hee dit Schrieejen ut, Voda, ekj äwajäw die mienen Jeist, miene Seel. Dan schaddad hee, daut es een Kopp opp, nä, un dan schaddad de Ieed un de Steena, dee spolten. Oh, wow. Werkjlich, dit wia Gott sien Sän. De Juden oba plagden Pilatus, om de Kjarpasch nich aum Sabbat aum Kjriez bliewen, wiels daut de Reinjmoakdach wia. Wiels dee dän Sabbatdach wia, wia groot, daut äare Been jebroaken worden un ent raufjenomen worden. Daut see de Juden wullen haben, daut dee sullen raufjebrocht worden, ea dän Sabbat. Daut wia nich de Wäakjsabbat, daut wia nich Sinnowent. Sinnowent es de woare Sabbat, daut es nich Sindach. Oba daut wia uk nich, dee sull nich vom Kjriez, woo saul ekj daut sajen? Woo kaun ekj daut erkjlären? De Jesus, dee stunt aum ieeschten Dach opp. De ieeschte Dach es Sindach. Jesus wia dree Doag un dree Nacht em Hoat von de Welt. Jesus wia nich jekjriezicht aum Friedach. De Uasoak, wuarom soo väl jleewen, daut hee wia jekjriezicht aum Friedach, es wan wie hia sajen, nemt sienen Kjarpa rauf, ea dän Sabbat. Dit wia nich dän Sabbat, waut en de Wäakj es. Dee hauden dän Sabbat von jieda säwen Doag. Dee hauden dän Sabbat von jieda säwen Wäakj. Dee hauden dän Sabbat von jieda säwen Moonat. Dee hauden dän Sabbat von jieda säwen Joa. Von säwen Gruppen von säwen Joa, daut wia de een Sabbat, daut wia een Joa wia een Jubilee. Un eenje Sabbats, dee wieren eene gaunze Wäakj lang, eenje wieren een gaunzet Joa lang. Un soo, dee hauden veschiedne Sabbats en äare Kalenda. Soo, wie weeten, dee wieren aum ieeschten Dach oppjestonen, wie weeten, dee wieren dree Doag un dree Nacht en de Hoat von de Welt. Dee wieren aum Donnadach jekjriezicht un dee wieren aum Sindach stunt hee opp. De Sabbat, waut hee rechnen deed, daut wia nich de Wäakjsabbat aum Sindach, daut wia eene gaunze Fasttiet, waut hee nu wull haben, eene groote Sabbat. Ekj jleew, eene gaunze Wäakj lang, wua hee doa eene Sabbat jehaut haud. Soo, dee wullen haben, dee sullen äare Kjneeen twei bräakjen, daut dee wudden haustich henjen. Ekj well een bät erkjlären. De Wajch, wua een Mensch aum Kjriez, wan hee woat jekjriezicht, dee woat nich emma aunjenoacht, eenjemol woat hee bloos aunjebungen, oba krakjt nu. Daut es nich bloos derch Utblasen, waut dee doa stoawen. Werkjlich, daut es fa nich Loft gonen. Wan dee soo jekjriezicht worden, dee worden nich jekjriezicht, daut dee kunnen äare Kjneeen dit jlikj haben, de Kjneeen wieren best dit jeboagen un see stonden, hungen dee doa, see stonden seine Aunjebungen. Un aunjebungen ooda aunjenoacht, dise wia jenoacht. Oba met de Kjneeen best jeboagen un dan met de Kjneeen proowen dee sikj best opptorechten, daut dee kunnen Loft gonen. Wan du dit henjst aun de Henj, bat dee gaunz Jewicht bowen es, dan kaust du diene Lung nich mol utdreien, daut du kaust fresch Loft holen. Soo, dee wudden soo lang henjen, bat dee nich mol mea kunnen vedroagen un Loft, dan musten dee proowen opptostonen, un dan, wan jie denkjen aun Näajel derch de Feet. Un dan steit uk de Henj, soo met de Henj, Feet proowen dee opptorechten, daut du kaust een bät Loft holen, dan wia see steit henjen. Soo steit, hunk dee doa. Daut wia nich een leichtet Dinkj. Soo, een Wajch toom daut moaken, daut dee ea doot kjeemen, wudden see de Kjneeen twei bräakjen. Un daut es waut dee hia musten doonen. Dan kjeemen de Soldoten un bruaken dän ieeschten de Been opp dän aundren, dee met am jekjriezicht wia. Soo, nu wieren de Kjneeen noch met een Kjneppel twei jebroaken. Un nu kjennen see sikj nu nich mea opprechten. Nu es daut nu een poa Minuten un dan sent see wajch. Un Loft, dan sent see wajch. Oba kjikj hia. Nu see oba no Jesus kjeemen un sagen, daut hee aul jestorwen wia, bruaken see am de Been nich. Dan wia daut sien, wuarom deit Gott dit aula? Oba eena von de Soldoten stakjt siene Sied derch met eenen Spieß. Un fuaz kjeem Bloot uk Wota rut. Okay, soo wada, soo dee sagen, okay, disa es aul doot, woaren nich de Kjneeen. Un eena Soldot, bloos toom weeten, daut hee werkjlich doot es, stakjt am met sien Spieß. Un stakjt am soo deep, daut Bloot un Wota kjeem. Wuarom saj ekj Bloot un Wota? Toom werkjlich bewiesen, daut hee werkjlich doot wia. Wan wie irjentwua jestakjt sent ooda deep jeschnäden, dan moakt een grooten Accident sennen, haben ons de Noas jeschnäden un dan nohäa noch bloos bloden deit. Soo lang aus wie dan nich utbloden, dan wie kjennen dan daut, eefach dan, daut wie nich gaunz utbloden sent, dan woat aula heil. Goot soo, wie wudden nich mol brucken werkjlich nom Dokta foaren, wie wudden kjennen selfst heelen. Oba wie werkjlich soo deep nenstaken, waut Wota uk noch kjemt. De Kjarpa, un deepa aus ons Fleesch, wan bloos em Fleesch nenstaken, daut kjemt bloos Bloot rut. Noch deepa, derch daut Fleesch, dan kjemt Wota un Mess, ooda waut emma, dan fangt de Uasoak aun, daut uk noch rut to komen. Un daut, de Uasoak, wuarom daut sajcht, daut Bloot un Wota rut kjemt, es daut wie daut werkjlich weeten, woo deep hee jestakjt wia. Wiels dit es passieet, daut de Schreft erfelt wort, aun am saul kjeen Knoaken jebroaken woaren. Wada en daut Oole Tastament wia jeschräwen, daut kjeena von dise Knoakes wudd jebroaken woaren. Dee twee, aun jieda eene Sied, dee worden en de Jräwa jelajcht met twee Knoakes. Jesus oba nich. Un wada sajcht eene aundre Schreft, see woaren dän aunkjikjen, wäm see derchjestoaken haben. Es daut nich soo interessaunt? Dise Soldoten, dee weeten nuscht von, waut Gott aul dusende Joa ea jeschräwen haft, un dee doonen daut hia erfellen, krakjt soo aus Gott well haben. Wuarom? Un Gott sach daut aul, aula verhäa, krakjt waut wudd passieren. Un haft ons daut en sien Wuat jejäft, daut wie kjennen von däm weeten, dit es Gott sien Wuat. Dit es Gott sien Wuat. Soo, daut haud kunt en soo väl veschiedne Wäaj passieren. Jo, un Jesus storf, ah jo, un nu bruck wie nich en sien Kjnee wieda. Oba wuarom enne Städ dän Stakjen, wuarom nich dän Lazarus doot, oba wuarom dän Kjnee wieda? Wan Jesus denkjt aun Senn, dan wudd hee Senn haben. Wan de Kommandant haud jesajcht, go bräakj de Kjnee twei, wuarom nich go dän dree aule de Kjnee twei bräakjen, un dan es aula foadich. Oba ekj kjikj, ekj saj, hey, dit es soo goot. You know, oh jo, so, un wan du eene Situation lat nenn, woo dit krakjt passieren deed, soo aus Gott well haben, daut wie kjennen jegrundicht sennen un weeten, daut es Gott sien Wuat. Hee heelt aul siene Knoakes, nich eena von dee es jebroaken. Psalm 34, Varsch 20. Sacharja, Varsch 20, 12, Varsch 10. Un see sellen am met, sorry, un see sellen opp mie kjikjen, wäm see haben jestakjt. Dee sellen no mie kjikjen, wäa see haben jestakjt. Dit es een Varsch en Sacharja, Kapitel 12, Varsch 10, waut wie hia seenen, haben wie aun en de Bibel. Wäajen, dit es een Varsch, waut doa soo kloa sajcht, daut Jesus Gott es. De Fuaz von Gott fangt aun to räden, un dan sajcht hee, un dan sellen see no mie kjikjen. Gott sajcht, Jehova, Jehova Gott sajcht, dan sellen see, woaren no mie kjikjen, wäm dee jestakjt haben. See woaren no mie kjikjen, wäm dee jestakjt haben, sajcht Gott. Soo, dit musten wie uk seenen, un daut wie hia to sajen, soo, Jesus es Gott. Un doa wieren väl Frues, dee von wiet auf tookjikjten, dee Jesus von Galiläa utjeflocht wieren, un am jedeent, soo am deenden. Soo, dee waut met am toop von Galiläa wieren, dee kjeemen aula toop. Mank an wia Maria Magdalena, un Maria, Jakobus un Joses äare Mutta, un de Mutta von Zebedäus siene Säns. Markus 15, Varsch 42. Un aus daut aul Owent jeworden wia, wiels daut de Reinichungsdach wia, daut es de Dach ver dän Sabat, kjeem Josef von Arimatäa, un een aunjeseena Rotschua, dee selfst uk opp daut Rikj Gottes luad, Halleluja, dee jinkj brow met Pilatus nenn un fruach no Jesus sien Kjarpa. Pilatus oba wundad sikj, daut hee aul jestorwen wia, un roopt dän Kommandant aun, sorry, roopt dän Kommandant un fruach am, haft hee aul lang jestorwen, sorry, aul lang jestorwen wia, sorry. Un aus hee daut von dän Kommandant enwort, schekjt hee Josef dän Kjarpa. Un dee koft Lienzeich, neem am rauf, wekjeld am en Lienzeich. Un läd am en een Grauf, daut en eenen Steen nenjehakt wia, un rold eenen Steen ver dän Graufdäa. Gott siene Jeschicht, Enj von Kapitel 24. Wada, hia hab wie nich mol en dit Program, oba krakjt doa wada, wua dit Grauf jeläajen, nenjebrocht woat. Daut Oole Tastament sajcht, daut hee woat en een rikja Maun sien Grauf lijen. Un daut wia een rikja Maun, waut doa kjemt un sajcht, wie woaren en mien Grauf begrowen. Un doa brocht hee am nenn, daut wia bloos, wia nich soon Grauf aus wie kjanen, daut wia bloos soon utjehakta Steen, waut dis rikja Maun haud loten reed moaken fa sienen Doot. Oba leewa brinjt hee Jesus doa nenn. Un hee luad uk no Gott sien Rikjdom. Wan hee werkjlich haft jejleeft, dee Wieed, waut Jesus jesajcht haud, daut hee wudd, un hee haud von de Lamp un wan hee doa wudd oppstonen. Wuarom nich aun sien Grauf jäwen? Nich jäwen. Dee haft dän Grauf jelieet. Wan dee woat bloos fa dree Doag häwen. Dän Grauf, dee hab ekj loten uthacken fa mie, oba dee woat noch sennen fa mie. Wan mien Jesus, dee woat oppstonen. Dee woat fa dree Doag hia en de Hal sennen, dee woat en Steen jefält. Un dan, wan ekj, mien Kjarpa es, woat met mien Grauf dan jelajcht, daut woat hia ladich sennen fa mie, wan ons Jesus woat oppstonen. Na jo, daut es daut Enj von Kapitel